Aliens du temps, de Patrick Sintas. Chapitre 1er. Un probable tombeau à quelques pas de là. L'enfance contemplait la toile d'araignée à l'équerre du toit, ou peut-être une fée promettait au futur au moins un walala. Pas un épanchement, malgré le postulat. Des croisillons à l'ombre et le sombre nymphée qui abolit le temps et agite l'idée. La pluie révèle en bas-relief les insulas, et la boue de tes pieds tavelés de nabla éparpille alentour les émaux et camés d'une ancienne rengaine à jamais envolée. L'animal qui te suit feule, et le coutelas menace les voisins loin de nos hollas où rutile saignant l'argent de tes trophées. On enterrait encore à l'aube d'un printemps qui éloignait de toi toute trace de rêve. C'était après la nuit, comme le jour achève, d'une seule fraction des travaux de titan. À ce point de rencontre, au moins un habitant d'une voix de luciole évoque la vie brève et l'immobilité comme la parasève de ceux qui ont connu, plus que l'homme, le temps. Suis tes pas sans personne à l'ombre qui t'attend. La statue représente Hélène qu'on enlève, roman interminable, incessante relève, car la bête à tes pieds n'en finit pas pourtant. Grille rouillée d'histoire et de ses contretemps, faut-il l'ouvrir enfin pour que la bête crève? Ainsi âgé, tu entrais en ton cimetière, si tu vivais encore et si le temps n'était qu'un essor excessif de tes jambes l'été. Ainsi âgé, l'hiver n'était plus nécessaire. Hélène, quelle Hélène! Et combien d'adversaires en cette forteresse aux héros hébétés. Pauvre de métaphores et riche à satiété pour demain le voyage avec ses commissaires. Mais la tombe a les pieds dans la terre adultère, si toutefois l'analogie par arrêté se prête au jeu que connaît la propriété. À l'aurore, on en voit de plus célibataires. Ce qui manque à tes yeux, c'était le caractère improbable des lieux que l'attente a fêtés. Loup félin, dans les pas aux herbes prometteuses, son ombre est dans le marbre, au factice cadeau. Tes bras laissent couler les ors de ton fardeau dans quelque vase étreint par une arche porteuse. Quel palais mieux que lui s'ouvre à toutes les gueuses, sinistre fer forgé qui figure un jet d'eau, qu'enlace la tribu de tes desperados. Aucun ne vient ici sans intention douteuse. Moustache s'amuser de sa louve boiteuse, des petits se laisser balloter sur son dos, hybride, fourbu, de rimes et de libido. D'autres te conduisaient sur la sente boueuse. Fusion des fers rouillés dans la giclée noueuse, ta pensée animale cherche un Eldorado. Dans le dernier élan, le hasard se complique, de chiffres balancés du cornet au tapis. Vertige, sans retour, ni cloche de répit. Même le temps n'est plus un rite anachronique, tu as déjà vu ça dans la fiction comique. Doublure qu'on agite aux ordres des tempis, telle qu'on écrit toujours à tort et à l'envi. Hélène accompagnait tes pas dans la musique, mais tu ne verras pas comment ça se chronique, maintenant que Cornet, Dé et Catimini ne s'entrechoquent plus derrière le crépi de ton rectangle enfin refermé, sans mimique. Car quelle œuvre est promise aux vaines politiques, qui en conçoit la fin et pourtant s'assoupit? L'endroit s'environner d'une vieille clôture, feuillage d'abandon, de paresse ou d'oubli.
Même l'eau d'un ruisseau semble quitter son lit. On voit un peu le ciel, mais c'est sans aventure. L'esprit s'est arrêté et songe à y conclure, la pensée qui ignore où ceci se finit. C'est la première fois depuis longtemps ici qu'une pareille idée étonne sa césure. Après tout, le nuage est-il la découpure ou le mélange, enfin, de tout ce qui s'est dit? Ce qu'on voit à travers les feuilles en sursis, est-ce tout ce qu'on sait de cette démesure? Vite passons la grille avant que la morsure nous éveille et nous livre au véritable cri. Certes, les cieux étaient de plomb et sans nuages. Ce drap tiré d'un bout à l'autre du vallon n'invitait pas à se jeter dans le giron de l'hôte de la nuit et de ses noirs parages. De la fenêtre, on les voyait tourner les pages, mieux que le vent qui s'en prenait aux papillons. Plutôt qu'à ces romans de gare et de chansons, à l'intérieur, on se livrait à des usages qui les eussent réduits à leur enfantillage, car y a-t-il d'autre chemin que nos jalons? Certes, le ciel était fuligineux, mettons, mais la jeunesse connaissait d'autres voyages. À cet âge, voyons, mais nous n'avons pas d'âge. À peine si nous nous livrons aux roupillons. Ô probable tombeau qui eût été palais, si la mort avait eu un sens, une exigence, un effet sur le temps, expliquant les absences et les disparitions dans le ciel constellé. Vaine géométrie, aux angles bricolés, voisinage étranger entre les apparences, il erre sans errer, et l'errance et errance, sous le pilier, un compagnon s'est avalé. Revient de loin sans horizon et ruisselé, d'une autre pluie, d'une autre nuit aux gouttes denses, parlant pour ne rien dire, et le cœur en partance, comme au ponton naguère, avec les feux follets. Le bord de son chapeau est un poème allé, au vent dur et têtu de ton adolescence.